Dyma stori Rhys a Meinir. Magwyd Rhys a Meinir yn y nant, ac wedi gyfeillgarwch eu plentyndod flodeuo yn garwriaeth, fe benderfynon nhw briodi. Hoff lecyn y cwpl ifanc oedd o dan hen dderwen, ar lethrau isaf yr Eifl. Penderfynwyd ar ddyddiad ar gyfer y brodas, ac eithpwyd ati i wneud y paratoiadau. Y gwahoddwr oedd Ifan y Cilie, a aeth o gwmpas y fro a dweud wrth bawb bod Rhys a Meinir i brodi yn eglwys Clynog ar ddydd Sadwrn arbennig. Gwahoddwyd rhai cymdogion i lawr i'r nant y diwrnod cyn y brodas i roi anrhegion i'r cwpl ifanc. Rhoddodd pawb bethau defnyddiol. Daeth un a darn o ddefnydd, ac un arall a blawd. Roedd y teulu a ffrindiau gyd yn edrych ymlaen at achlysu'r llawen y brodas drannoeth. Yn ystod y cyfnod hwn, nid oedd ond 2 fferm yn y nant. Tŷ uchaf, tŷ canol a thŷ hen. Roedd pobl Nant Gwrtheyrn yn cadw hen traddodiad y chwilfa brodas, sef traddodiad o'r priodferch yn mynd i guddio ar fore ei phrodas. Pan ddaeth y diwrnod mawr, aeth pawb draw i eglwys Clynog, ar wahân i Meinir a gychwynnodd am y bryniau. Gan chwarae ei rhan yn y traddodiad, aeth ffrindiau Rhys i chwilio Meinir. Ond edrych ym mhob twll a chornel, achos nhw ddim hyd iddi. Ar ôl deallt bod ei briodferch ar goll, aeth Rhys yn ôl i'r nant a chwilio'n wyllt am guddfan Meinir. Yn llawn gofid, treuliodd Rhys fisoedd y chwilio am ei gariad. Ac yn araf fe aeth o'i gof. Un noson stormus ac yntau allan yn crwydro'r gweinydd, aeth Rhys i gysgodi dan ei hoff dderwen. Wrth iddo swatio o dan y goeden, trawyd boncyff gan fellen a chafodd ei holli'n ei hanner. Ac yno, yng nghanol y boncyff gwag, roedd sgerbwd mewn ffrog briodas. Yr oedd hyn yn ormod i Rhys druan. Cafodd drawiad ar y galon a bu farw wrth ymyl ei annwyl briodferch.